Selamat hari Minggu ma tuhita saluhutna. Asata mulai acara kebaktiatta martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji Tuhatta marede hita sian nomor 14 ayat seda sahatu ayat tulu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Aibana hapatean jala permulaan ni nasana adong, natamado di ibana, dinatinangihon na torop anak, hasangapon pardengkanoton sun, hidup ni hanguluan nasida mar hite-hite hapor suhon. Haleluya. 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 Martang yang mahita ale Tuhan debata amani saluhut para sirohaon nunga ditatap ho hami bangsomon aindang majua ho mangalehon anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus Tuhan ni pardosa asa taunon na haleaon dohot siak ni bagi sahat rodi hau na pinorsilang sai tupai hami marhite-hite asini roham asa margogo hami dalam marbenget ni roha songon anak haholongan ni rohami diak kasih taonon asa marsangap warmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia marhite hami. Amin. Tapuji Tuhatta marede hita sian nomor 747 ayat seda. Rohami, Rabbunu
patik ni debata dihita di hari Minggu sederion, ima patik perjulu sahat tu patik paupaton. Patik perjulu, ahudo Jehovah debatam, ninna debatatta, dan jadi merakup ahu bahinommu debatam. Patik petuluhon, dan jadi dohonon goarni debata, yang go soture dalanna, ay ona do sogut akkana marsineang di goarna. Atong rak mangidogugu mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pergugui mahami mangulahon naumbar tu patikmi. Amin. Mari dihita tapuji Tuhatta sian nomor 170 ayat 2 do ayat 3. Tatopoti madosatta tuadopan ni debata, martangyang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala pertalup ni roha, jala nabasar doho, sai marpangulahi maroham midahami di bahini, sai sesam ma dosanami, dang adong nahu pangasahon hami dukon asi ni roham, hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pangasahon hami tujolom, di bahini pasonang jala apuli mahami akka nani hokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosatta. Ala ni pangalasyota do ubahin na tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatotta do ibana mamugang. Ape tu ibana picang-picang perhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum tahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Marid dehita tapuji tuhatta sian nomor 352 ayat seda dohot ayat 2. Tatangihon ma hata ni debata ima turpuk epistel di minggu hestomihi sedarion ima natar surat di Matius 10 tolu ayat 10 sahatu ayat 20 tolu. Ope tangion hamuma upama taringot tu panaburi. Alai na sinaburhon tu na batuon ima na ubigi hatai gabi maningor las marohana matjakon. Alai anggo na sinaburhon tu parsihupiani ima na ubigi hatai gabi pakorsohonon na diakka na diha sianganon dohot hamoraon sipangatsi ido namamisati hatai jadi indang saut maparbue. Ido sahatna mertua do akan atumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Mari dehita tapuji tuhatta siat buku ede nomor 270 ayat seda dohot pitu.
Sahati dakkon maha porsiaut tai, songon nani hati dakkon ni dongatta sa porsiaon di sadok portibion, rak mahi tamadok. Au porsea di debata Jehovah, iro ama pargogo naso atu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siatot di porbadia, adorang suhabubuhan. Iro tuhata na maun na bernit, di panguman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibana pa imamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot diasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na suara suda. Amin. Tabi gima titing na masa di minggutta sedarion. Shalom. Horas madita saluhna. Warta Jemaat Minggu Estomihi 27 Februari 2022. Naparjolo Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu Estomihi dohot topik Minggu sadarion dang mulak boti hatani debata. Paduahon parhobas sadarion di hari Minggu tanggal 27 Februari 2022 boi mata jaha di warta. Na patuluhon titing namasa sada peliat tujulu hari Minggu tanggal 6 Maret 2022 huriata papungu pelian tujulu si pasahatota tu kategorial ama HKBP pusat sialani tapasahat ma peliata na dumenggan. 2. Namar bagas titing paduahon hari Sabtu tanggal 5 Maret 2022 pukul 8 WIB di Huria HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya Bekasi Jawa Barat di patupado pamasumasuon perbagason tu anak dohot burni Huriata Irianto Panjaitan anak ni Amatta Minser Panjaitan tubuh ni Inata Ida Yermina Boru Marpaung. Alamat Jalan Puntadewa RT 005 RW 020 Harapan Jaya Bekasi Utara. Ruas ni Huria GPI Eben Heser Kelapa Lima Merauke Papua. Dohot Herna Megawati Boru Rajaguguk. Boru ni Amatta Situa Bonar Halamuan Lamro Rajaguguk. Tubuh ni Inata Nurlince Boru Sinaga Nahinan. Alamat Kapling Mekarjaya Jalan Puntadewa nomor 7 Harapan Jaya Bekasi Utara. Ruas ni HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya. Tolu Konpen Pangula Nagot Tiki di hari Senin tanggal 20 Februari 2022 pukul sia WIB di Patupado Konpen Pangula Nagot Tiki se distrik Sapulusia Bekasi. Ima maringanan di HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna. 4. Bonataon PPD HKBP Sedistrik Sapulusia Bekasi di hari Selasa tanggal 1 Maret 2022 pukul 10 WIB di Patupado Bonataon PPD HKBP Sedistrik Sapulusia Bekasi. Ima maringanan di HKBP Jatiasi Resort Jatiasi. 5. Sumbangan sian ruas. Naparjulu asalam dasip
panipanan ni peralatan jalalam tudengganna merdalan pakubasion marhite multimedia beserta meja, kursi, lemari, dohot sada unit monitor multimedia. Sialai di patupa huriatta do paulihon ruangan multimedia. Jala biaya laho paulihoni ima marhite sumbangan sian saudara Tangguh Setiawan Sirait wilayah Kanan mauliate ma dinasida napasahaton Tuhan Yesus mamasu-masu. Napaduahon di jalo huriatta do sumbangan sian keluarga situa M Sitopul Boru Situkir sian wilayah Galilea 1 unit termogan standing. Mauliate ma dinasida na pasahaton Tuhan Yesus mamasu-masu. Na paonopon panitia pengadaan sarana parkir doh dalan sesuai program kerja panitia dung sidung majaha warta jematon dilehon partikian tunasida ima patorakon program progres kerja tahun 2022 dohot perkembangan progres pembangunan tahap pertama dohot hal-hal na asing. Paupaton perhepengon. Perhepengon ni huriatta di mingguan boi matajaha di warta. Saldokas ni huriatta per 27 Februari 2022. Huria dohot diakoni 214 juta 142.773 rupiah. Tu pusat 52 juta 774.667 rupiah. Tu distrik 1 juta 730.000. Dana pensiun 8 juta 773.000. Pembangunan 1 juta 100.000. Transitoria 6 juta 650.000. Sarana parkir dohok dalan 10 juta 525.720 rupiah. Laos ni sosohon matu sude ruas ni huriata asa tagar ma pilihan bulanat tabe pilihan permingguan virtual na tapatupa di bagasta nang janji imat tabe Tuhan mana masuk parhepengon ni huriata. Palimahon ulang tahun torop ni ruas ni huriata nama ulang tahun di mingguan 25 halak perhalado dohok ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hata ni dibata nama dok di puda 4 ayat 10. Saya tangihon ale anaha jala jakon ma akka hataki asa tabba diho akka tahun ningolum. Songoni ma titing namasa di minggu tasaderion Tuhan Yesus memberkati. Nilai partikian tu panitia pengadaan parkir sarana parkir dalan. Moliate tu amang parhalado nama leto hami tiki sadarion tikion ima saotik padoragion masalah progres kerja manang rencana kerja ni panitia pengadaan sarana parkir jalan HKBP Harapan Jaya. Masalah program kerja untuk tahun 2022 ngadi pasatan ma tu di ruang kostori di rapat ratuari, rapat tahunan. Nah paling perlu odol nami, ima pergulatan masalah pembayaran kewajiban untuk pembayaran 50% itu pihak penjual tanah, ima amak si jabat. Jadi nak terlaksana pembayaran ini 100 juta. Dohot perjanjian bahwa di awal Februari kita akan melakukan penambahan biaya untuk menggenapi 5% sebanyak 300 juta rupiah. Namun ini sudah mendekati Maret, itu belum bisa kita realisasi. Sesuai tik-tik nakin, memang dana nih
bendahara taholan ono 10 juta. Jadi bergumul loh untuk mencari dana kira-kira 250 juta rupiah. Rencana awal memang diharapkan partisipasi setiap sektor plus minus 25 juta. Hal ini keadaan mungkin belum bisa terselesai sampai tadi. Jadi nggak penting mungkin kami panitia. Mudah-mudahan satu kita saya moto bahwa ini adalah usaha, kerja, dan hasil yang kita nikmati bersama. Setai bajaruk mulut contohon majaruk mana. Mungkin akadongan nasomar kendaraan beroda 4 mungkin agak kurang penting dirasa. Alai satu saat kan mungkin dong saya tahun naro 2 tahun naik dan gimana mobil gelengak. Dan gelengak apa hubuna. Nomor gereja di sontong kok menikmati kan sarana ini. Kedua, buah dong kaulun pesta daulun nadenggan dipakai gereja tahun lau penguli anak penguli boru. Tong ko sudah kita menikmati fasilitasi. Jadi hamisian tema itu teh buah agak gajak sawatik minggu waktu kami siap panitia pembangunan sangat mengharapkan kita satu ide lah. Ada masalah-masalah umpamanya, ada yang lain-lain segala macam dalam hal ini, ayolah supaya itu tidak menjadi batu sandungan bagi pelaksananya ini. Dungo masudi rohata, ukak marhata sudi, manuhukon ulaonon. Anggo panitia banon nami, ahalanon nami itu anggo sosudi do kapra. Sasaotik iya saktetek naotik duina, alai mulu kurang mengalat tapi bodoh aja bagi banjir. Udah di otik goro, alai bodoh pa baik gabi ciri berisi embun sasaotik gua alai. Jadi imas yang kaya panitia, mudah-mudahan ala sesuai perjanjian bahwa bulan Februari saya nang mungkin rohnya masih jabat gabe dibatal kono perjanjian sudi. Alana ngaliwat waktu, ngarong haknya masih jabat menarik kembali perjanjian ini alaham pihak tadona batal. Memang toho dia manggidan sonaria keadaan sulit perekonomian alani nama sakop iton. Alai maharoi di lot Tuhan di dalan. Komosi tadi bagi kami yang pamana mergumul hitam ke 10 tahun 5 tahun on. Asa adong dalat tu kerja tahun. Ilo Tuhan di pada saat kopiton. Batang tangan mah di tahun. Tak jawab. Songoli pilot pertikian kita mampu. Aku pribadi berpendapat gereja Berjaya mampu. Tapi yang maju tu kerja tahun. Bahasa buyak kapajong jogarnya kada tutut tidak juru tahu 10 songono megahna. Anania mungkin alas ada niroha. Sepakatan. Niat motivasi bahwa ini gerejaku. Disodo tardidi gelekku, disodo menguli gelekku. Disodo pamana mulai ada. Jadi ima usus kami amanginang. Tabuke meja sauti tabereng mah rekening kita masing-masing di sisi hom masawat na pala 1 juta 2 juta dipidahom mah itu rekening panitia pembangunan nakpe goarah hola penitipan balik-balik mah 1 tahun 2 tahunan noni paulahon nami dosa panitia sonari na sangat pamana mendesak ba ay molo 500 ruas hola 1 juta bebe sebetulnya menitip nga 500 juta nga sae angguang mungkaon mulu garis besar pamana simpel lah garis besar lah. Tabuk kemajuan kenikda, adong 5 juta, tadi tipe 1 juta itu pembangunan 1 500 ruas, bayar maju nabu 300 juta, 300 ruas, 300 juta, holat transfer 1 juta per ruas, dengan sistem pinjaman, holan itu badang marbunga manginang, holan itu bedanya penitipan Tuhan, penitipan Tuhan marbunga, alai penitipan pembangunan, dan marbunga, holan itu bedanya manginang. Pos rohata pas-pason Tuhan itu kena ulot tabi. Jadi imas ya kami amang kopos rohanami
harapan nami naurupa mulu kami siap panitia laho pasaihon di bulan minimal di bulan Mei, di bulan Maret ton asabui kami kata itu amak si jabat nasada piku nakpe rasa 200 juta taliot amak si jabat bani lekum mak coba niuhum nasoma jo amang unang cabut tamu perjanjian ini masih kami siapkan itu pembangunan mau lihat Tuhan mana mau semasuk tujuan nirion Salam amin. Salam. Terpuji Tuhan ta, mari dihita sian bukit di nomor 10 elu ayat saya do seterusnya laos bisa mata papungu pilihat tas 1A do 1B. Tadi jauh bang si pada mencoba hanguluani
Di bagasan las ni roha kami Tuhan sedarion ro marsaur rap dohoto mamuji pasangapon goarmu na badiai madok mauleate tu adopanmu na mangaramoti dohot na mangiring kami mangalehon nang hahipason di hami be gabe boy hami Tuhan marhasonangan lau mamulus akari-ari na pinasahatmu sialani Tuhan tamahami toktong tangi uduk mananghon suaram jalalaus ido naing begyon nami hatam di bagasan nombason nagabe hanguluan nito dinami atau ngasih maroham Tuhan makuling maho nunga radihami tu mangihoja jalo mapangiduan nami mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus oloi mapangiduan nami hobar tulo muni roham amin. Barita nauli nagabe trupuk jamita dihita ima di minggu estomihi sadarion dibuat do sian buku ni si Jesaya bidu 55 ayat 10 sahat rodi ayat 10 tolu songonon ma didok disi ai songon hadada buni udan dohot abolas sian langit jaladada mulak boti tusi dajolo diborno hitanoi jala di pagabe asa martuburi jala dilehon boni tu halak panabur dohot roti tu halak namangaton ikon songonido hataki ruar sian pamangaku dang mulak boti tuau ikon bahenon nado lomoni rohaku jala majadi tu nahutongos ai ikon di bagasan lasni roha hamu borhat jala di bagasan hadameon hamu pataruon pangiaron ni akadolok dohot robean suarana marolopolo di jolomuna jalan nasa hau di ladang martopap-topap tangan sikat ni tada-tada tubuh ma sapinur jala sikat ni latong tubuh ma bunga nahucus ima bahen barita di guar ni Jehovah bahen tada saleleng-deleng na naso olo habar ido sahatna huria nahi naholongan di bagasan guar ni tuhata Tuhan Yesus Kristus molo didok estomihi namar lapatan sai ingot ma ale Jehovah aka denggan ni basam ima guar ni minggu tasadarion lapatan ni estomihi jala laos di bagasan turpuk taupe dina di bagasan habuangan bangsa Israel manangala Juda ala di pangalausion nasida ala sosetia jala danghot nasida maka porsyai debata di bagasan pardalanan ningolu nasida gabe dilehod debatado pangajarion tu nasida marhite na dipasahat nasida tu habuangan Babel gabe halak Babel ma na gabe menguasai nasida jalan nasida di habuangan Babeli ipatu pado di bagasan bangsoi ima kerja paksa samolo halak na dijajah ya dikuasai bangsa na asing dangadong disi kenyamanan dohot ketentraman di bagasan ngolu alai sai makilala do nasida di tekanan-tekanan na boiro sian bangso na menguasai nasida ima bangso Babel alai dina pinasahat ni debatana sida tu habuangan Babel sasitongna dang na dao debatasi nasida alai justru naeng
ajaran togu-togu ni debatado na sida marhite situasi kondisi na songoni. Asaboy mo na sida mulak manada tu hagogo ondo tuwaso ni debata. Na holan debatado na mamampu kon na sida boy mulak sian habuangan. Na boy membebason na sida sian habuangan Babel. Holan debata Jehovah do. Jalanunga disakapi debata Jehovah hiani adorang di pasahat na sida tu habuangani. Nunga di rencanahon debata Jehovah bahwa naik kobuanon na do muse na sida siani molonunga jupang tikina 70 tahun songon natar surat di Jeremia 20 sia ayat 10 ai didok di si songon ai songon do hatani Jehovah molodunggok na 70 tahun ni di Babel ebatoku mahamu dohot pasitongokku tu hamu bagabagaku nadenggani asa mabuak kamu mulak tu inganan non nagin warana ima mulak musa nasida tu tano nasida ima Jerusalem inganan nasida ai Babel dang inganan nasidai anggo hutan nasida ima Jerusalem jala jaji di debata doi jala nunga i direncanahon debata alani sada sakap ni debata ima marhite na di ayat pitu di trupuk tahun ahado na ni igil ni debata sian bangsoy sa sitong na dina pinasahat ni debata na sida tu halak Babel ima didok di ayat pitu sai ditadikon halak parjahati madalanna jala jolma pargeduki akasakapna sai mulak maibana tu Jehovah asa marpangulahi rohana midai bana dohot tu debatata ai buasdo rohana mangalesi. Odo sasitong na asa adong sada introspeksi diri, asa adong sada perenungan, asa adong sada perubahan dan pertobatan di bagasan ngolu nasida, asa marningok musi nasida mulak marsomba tu debata jala taat setia manangihon suara ni debata di bagasan pardalanan ni ngolu nasida. Alani nunga disakapi debata jala nunga direncanahon jala di ayat 2 nunga tak kasih dok dada pikiraku pikiran muna jala dada dalaku akadalan muna ninna Jehovah jala laus diuduti ma di turpuk tak sadarion ai songon hadadabu ni udan dohot abolas sian langit jala dada mulak botitu si dajolo di bornohi tanoi jala di pagabi asam martuburi jala di lehon boni tu aka panabur dohot roti tu halak na mangaton on majaji ni debata na pinasahat na marhite si Jesaya lau paingoton nasida musai bahwa dang luason ni debata nasida hot di jajah halak Babel alai naik kontogi hono ni debatado nasida muse omma naniulang ni si Jesaya tutonga-tonga ni bangsoy asa unang gabe margudopong manang madele nasida alai asa tetap tegar menghadapi situasi kondisi nani adopan nasida saati jala marningot nasida tu debaca Jehovah bahwa molo tangi nasida di suara ni debata manang di hata ni debata ikon gabe marlas ni roha nasida bodo digobar hona keningan songon udan dohot abolas molo tutano naung leling rupani dang ro udan bohado sude akaswaswanan dang tubuh ate bahkan mate do alai moloro udan gabe pitor akaswaswana ni pitor mekar masude ijo madaun na berengon jala
Akana petani rupani mengolah tanahna, manang mengusahai tanoi, gabe boy denggan disuan boni disi, gabe tubuh subur, akasuasuanan, bahkan didok disi, gabe boy muse marparbue na boy hangoluhonon niaka jolma manang petani. Ima melonunga ro udan dohot abolas lao mamornohi tanoi dohot mangaleon kesuburan ni tanoi asa gabe boy lao marparbuehon parbue na denggan na boy halaconon di pangula manang petani. Losong ni mah gobaran na pinasahan ni si Jesaya marhite hatani debata asa olo nasi datangi tu suara ni debata asa hatani debatai nagabe mamornohi rohana sida gabe adong sada ketegaran manang keteguhan pengharapan yang hidup di bagasan ngulu nasida molonunga jupang tiki naikon buanun di debata ro nasida dilehon si Jesaya sada semangat marhite hatani debata marhite napina sahatna asa bangsai kembali bersemangat nasida asa unang gabe lalap nasida di bagasan namar gudopong manang madate aya diga doro pangurupiono sia debata asa unang saya songoni alai naing ma gabe adong sada pengharapan nama ngulu di nasida ima na pinasahat ni si Jesaya dison asa toktong nasida bersemangat marningot akahata naong pinasahat ni debata naikon boyanon na do nasida muse mulak jala ikon gabe nyaman pakilalan nasida marhite hata di debata itu nagabe manyemangati mabain nyaman ngolu ni halak na porsea di bagasan pardalanan di ngolu manang termasuk bangsa Israel asa boy nasida tabah dan kuat sahat rodi haroro ni debata mabuan nasida asa toktong nasida bersemangat lau paimahon asi dohot holong ni rohani debata nalau mabuan nasida jala ima gobaran napi natudus manang napi nabotohon ni si Jesaya tu tonga-tonga ni bangsoi asa toktong nasida marpakirimun na mangulu jala toktong tangi di suara ni debata lau mamornohi dohot lau papocon rohana sida asa unang ganggu nasida di asi dohot diholong ni rohani debata di bangsona naso pasobona nasida lalap di bagasan kekuasaan ni halak Babil asaboy nasida merdeka asaboy musi nasida mian di tano na pinasaat ni debata ima di Jerusalem jala laos didokon nakiningan di ayat 10 sadai asa halak na manangihon hata ni debata naong pinasahat ni si Jesaya di tunga-tunga ni bangsa Israel bahkan tu halak na manangihon suara ni debata didok dan mulak buti hata ni debata alai hata ni debata na boy mian di bagasan roha ni jolma nama jalo ibana nama jalo hatai bahkan halak na manangihon hata ni debata didok di sinakiningan di ayat 10 sadai hata ni debata itu manogunogu mengajari mengarahkan tu dalan lomo ni rohani debata jala molo ditangihon hata ni debata dohot panogunogun ni hata ni debata las ido mengajari lau mengulahon lomo ni roha ni debata jadi hata ni debatai berguna bermanfaat lau mamornohi laho mangalehon gogo dohot menyemangati jala
bahkan gabe bui gabe di bagasan lasni roha mangulahon lomo ni roha ni debata asadang gabe mulak boti alai gabe Myanmar hata ni debatai jalalas ido nak kiningan di epistel na tajaha nak kiningan bahwa hata ni debata digobar hodoi tu sadahalak namana burhon boni tu dalan didok disi dohot tu batu dohot tu parsihupian dohot tu tano nadenggan nakidingan tu tolu tanoi bahwa tu dalan bapitur di digehala di teropi dong di perguton bolong molo tu batu memang ditangi hodo hatani debata alai hola satu ai mada memang do ninna satu kirupani ditiki di gereja alai dong saya siap gerejaon pitor bolong mak pitor adong mama buat akka namasa na di portibion gabe lupa mai bana musia di hatani debata gabe dang marurat hatani debata ujung nama tema doh di parsiupiani rupani dang magodang marpekpeng nang pe ditangion hatani debata alai dang magodang dang bertumbuh hatani debata akhirna gabe ala gumogo si hupi nama misat ibana gabe matema dang bui berkembang hatani debata di bagasan guluna alai tidak nakinin angku tutano akka nadingkani di epistel tai ba di tubuhon itu akka nauli nadingkan ima halak natu mangion hatani debata dang mago buti manang dang laos buti gitu molo hatai sahat tutano na dengan subur doi jala boy bertumbuh boy berkembang jala las ido na kiningan na pinatorang asa molonungan rotiki asi ni rohani debata mabuana sida bahkan didok saluhut na di portibion na di hasyanganon makalacon asi ni rohani debata dinaing bonon na sida mulak sian babil ima didok dohot ai didok nakin ngadisi ai iko di bagasan lasni roha kamu borhat jala di bagasan hadameo kamu pataruon jala pangyaron ni akadolok dohot robean suara nama rolopolop di julomuna jala nasa hau na di ladang martopap-topap tangan jadi saluhut marlasni roha laho mengarahkan asini rohani debata napi nasahat na tutong-atongan di bangsa Israel dina naing buanon na sida bulak jala imana sinunggul honi si Jesaya laho asa toktong na sida marningot dan berharap jala toktong mian lau mangguruhon hatani betado manangihon jala ganup halak na manangihon hatani debata didok na kiningan di ayat 10 tului sikat di tada-tada tubuma sapinur jala sikat ni haulatung tubuma bunga na hucus ima bahen barita di goar ni jahoba bahen tada saliling dililing na jadi adong sedap perubahan di ganup halak na manangihon suara ni debata manangihon hata ni debata di bagasan ngoluna bahkan didok disi gabe adong sada perubahan na luar biasa jala di Johan di Heber 4 ayat 12 didok disi ai namar ngolu do hatani debata jala marpakorhon jala tumajom sian nasa podang si dua baba jala torus ditorusi ring hosa do todi ring do tutokna laos diuhumi do nang sinakap dohot na pinikiran ni rohana jadi hatani debata tumajom
sian podang si dua baba. Lau merubah sikap tingkah laku ni jolma nama nangihon suara ni di bata. Bahkan di 2 Timotius 3 pedidok disi ayat 10 ai nasa surat nasinihaton ni debatado jala hasia mamudai mamicang pauliulihon manogunogu di bagasan hasitongan hati goran ima hatani debata. Jadi molo halak nama nangihon hatani debata lau mangajari manogunogu mamicang asa diboto dalan lomoni rohani debata. Diboto dalam lomoni rohani debata ima diula, ima digeluti, ima digumuli, jala ima diulahon, jala tarida maparbue na denggan. Adong sada perubahan na luar biasa. Sian naso bermanfaat, gabe bermanfaat. Ima nakiningan diguari disi, sian hau tada-tada gabe tubuh sapinur. Sian pangalaho. Molo tada-tada dak boto rupane manang taingot dope molo di bona pasogit tada-tada adong do sugane hawi bana boy gacak song nom alai laos adong sugana ima hau tada-tada jela boy do di gobarhon rupane tu jolma nasai majukiti sai ni jolma sai mamereng sai ni jolma dungi jukiti gabe tubuh ma akan sudinggan gabe sodong be tubuh lasni roha dohot holong alai dison molonunga de bata mangula molonunga hatai mangula di roha di jolma gabe bolong ma pangalahon na songoni nasai majukiti pangalahon ni jolma manujukiti halak rupani alai bodo gabe dinggan molo nunga berkuasa hatani debata di bagasa dirina manang di jalo lau paturehon dirina gabe tubuh ma hausa pinur ima na boy hau na macai tigor rupani jala daunna macai ribun dungi sai ijo denggan berengon ima sausa pinur jala koras do haunion jala ondo dipake si Salomo rupani lahu pacongjong bekas coro peralatan di hau na di bekas coro na di Jerusalem. Jadi hau na denggan na boy pakeon bermanfaat. Jadi gabe adong sada perubahan na luar biasa marhite na tumangion hatani debata sian naso bermanfaat alai gabe bermanfaat. Sian jolma naso bermanfaat alani harohaon na takang na jugul na juking alai molonunga dibornoki hatani debata rohanai gabe dirobah ma gabe denggan ma marpangalaho gabe boy tau las ni roha ni halak las sidok nak keninga muste disi songon haulatong nin haulatong ditadahamu do pe amang inang haulatong on latong molodai si batu si buado gatal molodai si ba tu hau latong gatal danga dong kenyamana di si boy maben sahit tong ima hau latong jela dak pula bermanfaaton ba molo boy ra ba paling mai dipake gabe suoban nate hau latongon ipe ikon manat do mungkin jala boydo songoni pangalahon ni jolma ate sai mabaen dang nyaman dak sonang ido naing bolok konon asa molonunga hatane debata mian di bagasan rohani jolmai gabi bolong ma akka pangalaho na sodinggan gabi tubuh ma sikatna bunga nauli hucus uap na didok di sinak kiningan gabe terberita ma akka ulaun na denggan ala namian hatani debata ala dijakon hatani debata merubah sikap karakter di bagasan nguluna gabe tarpatudu hoccama akka parbue nahi nalomohon di debata jala ima gabe barita nauli
di tonga-tonga ni ngolun ya kana porsea. Jalalas ima nak kiningan na tubuh boni hata ni debata tutano na denggan, tutano na napu gabe adong parbue didok di sina kiningan gabe adong 100 lopit hasilna adong 60 lopit dungi adong 30 lopit. Gabe adong sada perkembangan na luar biasa akka ulaon na denggan diulahon halak na manangion hata ni debata diulahon akka ulaon nahi nalomohon ni debata saleleng di portibion asa sahat ibana muse tu sirimon ningoluna ima hangoluan na manoktong si saleleng nileleng na naong pinarada ni tuhata Tuhan Yesus Kristus di naong ro hatai mian di tonga-tonga ni portibion jala gabe jolma ibana jala mate hehe manaik tu banua gijang lau parade inganan dia kana marsi hohot maka porsiai ibana taruli ma ibana diasini rohani di bata nabalgai ima halak nama nangihon hatani di bata jala di pahusor-husor di bagasan rohana hatamido sulu-sulu ni patu jala hatiuron di dalaku nina di pesalmen 110 sia ayat 105 jala molo didok akka paragedda duk sidung kita rupani majaha hatani debata dung didok mamuse hidok paragedda mertua ma natu mangihon hatani debata jala nau peopsa jadi halak na mertua na manangihon hatani debata mertua do halak nasai toktong radero hana manangihon soara pamakulingion ni debata pangajarion ni debata panugunugun ni debata lau mengarahkan ibana tu dalan lomo ni rohani debata jala diulahon jala las ido naeng pasunggul honon na tu hita asa toktong hita rade manangihon soara ni debata lau merubah lau paingoton hita lau madada dalan lomo ni rohani debata jala laus rade hita muse mangulahon hatani debata ai marhuaso do hatani debata molo taingo rupani panopau ni debata disude na di portibion sian hatana sabing gabe majedi sudi holan lau manopa jolma do digana jolma dang hata di pasah debata ima ala berkuasa hatani debata jadi hasia mamicang mamodai hatani debata jelas ido na pinaingot na dipaingot si Jesaya tutong-atongan di bangsa Israel asa setia na si datok-tong manangihon suara ni debata sunari dang tu halak Israel alai tu huria HKBP Harapan Jaya di pasunggulhon di paingoton asa ringgas hita songon halak Kristen naung tinobus ni mudar ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus asa ringgas hita manangihon suara ni debata jala ringgas hita mangulahon gabe boy hita bermanfaat tu ganup na humaliak kita jala dihita manginang nakiningan panitia pengadaan dalan naung mga leon panorangion tu hita ruas ni huriata na adong di tonga-tonga ni bagas coroon dohot na maribadah di Jabu di pasunggulhon tu hita sudia ruas ni huriata asa rade mahita tutu lau mangalehon sian pasu-pasu na pinasahat ni debata tu hita lau mangalehon tu akses dalan dohot perparkiran jalai namar pardomuan narikot tu hita sadiri doi tu pinoparta sugut sonang nasida rotu bagas joroon marsoba madok mauliate tu debata jala ingoton nasida mai adong sada tanggung jawab di hita di tahun 2022 on nang di rupane di situasi Covid sapulusia memang na boy prihatin hita baik di ekonomi di kesehatan alai porsia mahita danga dong naso tarpatu pada bata molo toktong kita marhaposan tu ibana molo ta ingot debata di bagasan nguluta molo ta hilala pa nogu-noguon dohot pa
pangiring-ringon ni debata di hita, bo hita mamulus. Siat tahun tu tahun, hipasita jala molope rupani, songgop aka parsahiton, songgop arsak ni roha tu hita isa dadala doi lau mamakulingi hita ganup asa totong hita setia marsigatung tu hata ni debata di padalanan ni ngulu tahun jalak ganup halak na porsea moloro aka tantangan dakyai gabe madate manang mahiu alai selalu tegar punya kekuatan alamian hata ni debata di bagasan nguluna alani hobartu tahun kesehatian di tahun non sahati mahita, saroha mahita lau mendukung di program ni Huriata HKBP Harapan Jaya lau mabayar tu nama ngalehon dala tatuhor asabui rupane selesai sebagian tahapus suhom may taharikoton may hamu aka manginang sabui ta ulahon aka ulaw na dinggan songon parbue ni hapor siota saliling di portibio kita dilehon tuhita tanggung jawab di Huriata HKBP Harapan Jaya lau mangula sada ulaw na dinggan ima patupa sarana jalan lau tu bagas coro ni tuhata asabui muse kecapon ni aka generasi penerus songon ulau na dengan sayang get ma tuhata ma nama masu hita tuhata ma nama ngalehon hahipason tuhita jala di padau masya kita nasa sahid jala toktong ma tapuji tuhata diragam ni situasi kondisi nata adopi toktong mahita marsi hohot martangiang mangidu pangurupion tu dipata asa ibana toktong patu rehon sidalanata gape boy hita toktong marhasonangan bersemangat laho mangulahon aka ulau na denggan saliling di luas debata hita mangulu di portibion paima sorotu hatta maju hita tu hasangapon manang tu surgu hasonangani atong tu hatta matoktong namar guguyhon mamasu hita ringgas mahita toktong mamaritahon hatani debata asa bui nang generasi penerus ta lau mangulahon nang akaulah na dinggan bermanfaat di perdalanan ningguluta. Amin. Ali Tuhan debata manami maulia tema rohanami diho di asini roham na mangalion kesempatan di hami Tuhan manangion suaram mamakulingi hami na menyemangati hami Tuhan marhiti hatam na badiai di kobarhon songon udan dot abulas na tuat sian benua jang lau mamornohi saluhut tanoon mangalehon sada kesuburan la songon ido nang di bagasan panglumito ninggulu nami songon jolma natino pam hami tano angkit magabe tano na denggan hami Tuhan nabui hatubuan ni barita na ulim hatam na badiai jalabui marparbuhe na kaparbuhe na dinggan na hopartulo mo ni roham di pardalanan ding ngulu nami bui patupaon nami Tuhan asi roham todim na badiay matoktong na patauhok kami mga tusi sa luhut dalanmu nasitong jalabui hulahok kami hopartulo mo ni roham pasu-pasu masaluhut ruasmu pasu-pasu nang kaulaw na sida tabay aka silas ni roha di tonga-tonga ni ruas ni Huriam HKBP Harapan Jaya asang giatar patu pahami Tuhan aka ulaw na dinggan tujulan nyarion sadahami Tuhan lau mangulahon program kerja na naing siulahon nami di tahun 2022 Tuhan di patama nami nang di bagasan tikion buanon nami Tuhan nang keruas ni Huriam na subuhi roh tu bagas corom lau marminggu manang na dirawat na sida di rumah sakit asiro hamale Tuhan say homa na mangaleon hahipason di nasida padahal sian akaragam niya kaparsahitoni asaboy hiras rohana sida Tuhan lau mamuji pasangapun kuarm songoni Tuhan nang ruas na di bagasan halosok ni roha toktong tuhamu rohana sida mangguruhon sian hatam manangihon suaram asa unang langgus jalale bana sida manangion suaram aisian natu mangihon doro hapor siaon
ia panangi honunisian hatam do. Alas sabui hami Tuhan togu porsea jalabui marhamonangan di portibion naing do hami ringgas laho mangguruon hatam. Ai hatamido hanguluat di hami. Tuhan di bataman nami saluhut ruasmu nama ulang tahun nama jalo dengan di basam saya jari mana sida toktong maka mulia tehon dengan di basam di bagasan panggulmitun ningguluna jala toktong na sida sidok mauliati tuculum pargugui mahami Tuhan saluhut ruasmu nang parhalado ni huriam boy hami Tuhan lau mangulahon kaulaon di tonga-tonga ni panggulmitun ninggulun nami. Tong nang dinalau mulak kami Tuhan sen bagas soromon say homa na pataruhok kami sahat tu bagas nami bi ramote kami Tuhan sadarion tangihon mapangiduan nami mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus oloi mapangiduan nami hobar tulomo ni roham amin. Marede mahita laos tapasahat mapiliata napa dua hon tong 70 Nang buruk
yakun mapeliana tapapungun todo pande debata martang yang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo harorwani saluhut silenon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus hupa sahat kami masih anani lehon mitu kami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom pasu-pasu mai dalaram moti asa huparasia kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite te todim asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu kami asalam girgir kami madok mau liate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana dilihun Manami na di Banua Gijang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajaonmu sai saut melomuni roham di banotongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. I hope do not put pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita disodakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita didopakon Tuhan debatama bohina tuhita jala dipasaorhon ma damena tuto ditabe. Kami parhalado HKBP Harapan Jaya namarhoba sadarion rap dohot pemusik song leader multimedia madok selamat hari Minggu ma dihita saluhutna Tuhan Yesus memberkati. Shalom.